Wel, croeso cynnes i chi i'r cyflwyniad yma ar Gynllun Llysgennad Eryri. Cynllun dwi fi ydi swyddog partneriaeth y Wyddfa ac yn gweithio o fewn y Parc Cenedlaethol. Wel, beth ydy Cynllun Llysgennad Twristiaeth? Cynllun ydi o cynllun hyfforddi ar gyfer pobl sy'n dod i gyswllt ac ymwelwyr yn benodol, ond yn mynd i fod yn agored i unrhyw un sydd â diddordeb. Mae'n gyfle arbennig i fynd o dan groen ardal ac i ddysgu mwy am ardal benodol. Y syniad ydy fod rhyw fath o hyfforddiant yn cael ei gynnig i rheini sy'n dŵad i gyswllt â thwristiaeth fel perchnogion, gwely a brecwast, gwestai a llety gwyliau, a hefyd atyniadau ymwelwyr ac yn y blaen. A'r unig beth sy'n cael ei ofyn yn ôl gan yr rheini sy'n cymryd rhan ydy fod nhw'n rhannu'r negeseuon maen nhw'n ei ddysgu efo'r ymwelwyr, fel rhyw fath o broses reiadru. Mae'n syniad gret oherwydd nid yn unig mae o'n rhoi profiad gwych i ymwelwyr ac yn ehangu ar y profiad o'r ardal, ond hefyd yn enyn parch tuag at yr ardal ac yn ehangu gwybodaeth pawb o'r ardal honno. Yn wreiddiol, yn bwriad ni oedd datblygu cynllun yn arbennig ar gyfer ardal yr Wyddfa, oherwydd fod y prosiect wedi ei nodi yng Nghyllyn yr Wyddfa, sef cynllun rheoli penodol ar gyfer y mynydd. Fe gawsom weithdy cychwynnol i drafod sut y fyddai'r cynllun yn edrych, a fe groesawyd nifer o bobl oedd â diddordeb fel swyddogion prosiect ar gynllunio o'r fath dros Gymru, sefydliadau busnes yn y sector twristiaeth ac awyr agored a llysgenhadon oedd eisoes yn rhan o gynlluniau ar draws Cymru yn Sir Ddinbych, Bannau Brycheiniog ac hefyd yn Wrecsam. Roedd y gweithlu yn gyfle i ni ddysgu mewn ffordd gan ardaloedd eraill ac i rannu ymarfer da a gweld sut fysa cynllun o'r fath yn edrych ar gyfer ardal yr Wyddfa. Ond un peth daeth yn amlwg o'r digwyddiad oedd fod yna awch a fod pobl yn gweld y bysa cynllun yn fwy effeithiol ar draws Eryri i gyd, lle nid yn unig i ardal yr Wyddfa, ac mae hynny wedi cael ei adlewyrchu yn ein cynllun ni rwan. Un o'r camau nesaf oedd cynnal digwyddiad fel rhyw fath o gyflwyniad i'r cynllun ac fe wnaethon ni gynnal digwyddiad ym Mhlas Tan y Bwlch. Fe drefnon ni sesiwn hyfforddi ar gyfer yr Wyddfa oedd yn cynnig i'r mynychwyr yr holl wybodaeth fysa nhw eu hangen mwyn cynghori ymwelwyr yn gyfrifol a rhoi negeseuon cywir iddyn nhw. Ac ers hynny, da ni wedi bod yn hynod o brysur yn datblygu'r cynllun llysgenhadon ymhellach drwy gydweithio gyda sawl awdurdod lleol yng Nghymru. Fe brofodd y cynllun yn hynod o effeithiol yn ystod argyfwng Covid-19, oedd yn gyfnod ac yn parhau i fod yn gyfnod eithriadol o heriol i'r Parc Cenedlaethol. A fel ymateb i'r her, da ni wedi cynnal sawl gweminar gyda'r diwydiant awyr agored ac yn parhau i drafod gyda nhw. Ac am fod y cynllun yma mewn lle yn barod, roedd o'n galluogi ni rannu negeseuon ni'n sydyn ac yn gyson gyda'r sector a gyda'n llysgenhadon ni lle, ac mae hyn wedi gweithio'n arbennig o dda, a'n nhwtha wedyn wedi rhannu ein negeseuon ni ar ei gwefannau cymdeithasol ac yn y blaen trwy'r cyfnod. Da ni wedi derbyn adborth gan bartneriaid a rhanddeiliaid ers dechrau'r cynllun yma, ynglyn â beth yw gynnwys ac ati yn y cynllun. A da ni wedi ymateb i hynny a wedi datblygu ac addasu yn unol â beth oedd pobl yn dweud wrthon ni mewn ffordd, a mae hynny bendant yn cael ei adlewyrchu. Ac wedyn galluogi ni i datblygu cynllun hynod o safon uchel a cynhwysfawr sy'n adlewyrchu teg o'r ardal. A fydd Angela yn deud mwy wrthych chi rwan. Diolch Catrin. Angela Jones ydw i, a dwi rheolwr partneriaethau yn y Parc Cenedlaethol. A rydw i hefyd yn arwain ar cynhyrchu'r cynllun rheolaeth newydd, sef Cynllun Eryri. A mae'r cynllun llysgenhadon yma yn rhan o'r pwrpas craidd y cynllun rheolaeth, sef helpu pobl i deall y rhinweddau arbennig y parc. Ers y digwyddiad amlinellodd Catrin ym mis Chwefror eleni, rydym wedi bod yn trafod gyda'r awdurdodau lleol ledled Gogledd Cymru ac yn edrych ar ddatblygu cynllun llysgennad ar y cyd. Bydd hyn yn seiliedig ar fodel sy'n cael ei defnyddio ar hyn o bryd yn Sir Ddinbych.
Y cam nesaf i ni yn ystod y cyfnod cloi yma oedd datblygu cyfres o fodiwlau ar-lein. Ar hyn o bryd mae gennym ni 12 modiwl yn cael ei datblygu. Bydd ofyn i bobl gwblhau 3 modiwl gorfodol i ddod yn llysgennad efydd Parc Genedlaethol Eryri. Mae'r rhain yn gyflwyniad i'r awdurdod y Parc Genedlaethol, twristiaeth gynaladwy a modiwl yn penodol ar yr Wyddfa. Ym mhob un o'r modiwlau yma mae nifer o unedau. Mae prawf byr ar-lein ar ddiwedd pob modiwl y bydd angen i chi sgorio 80% mwyn ei bastio, ond gellir rhoi cynnig ar y prawf hyn gymaint o weithiau a sy angen mwyn ennill yr 80%. Bydd yr uchrediad yma yn para am 2 flynedd. Fodd bynnag, yn y cyfamser, gall llysgenhadon barhau yn ei dysgu a'i herio ei hunan i ddeall mwy am y nawr arbennig y parc. Pwy fwyaf o fodiwlau y byddwch yn ei bastio, pwy fwyaf uchaf bydd eich statws fel llysgennad yn mynd. Felly, trwy gwblhau 6 modiwl yn llwyddiannus, byddwch yn dod llysgennad arian. Yna, os gwblhewch fwy nag 9, byddwch yn dod yn llysgennad aur. Wrth gwrs, gallwch cwblhau i gyd ohonyn nhw allan o diddordeb. Datblygwyd y modiwlau hyn gan mewnbwnelodau staff ar draws yr awdurdod, ac yn gyffrous iawn gyda chyfraniadau llawer o bobl leol sy'n teimlo mor angerddol am y Parc Genedlaethol yr ydym ni. Enghraifft, mae Ola Williams wedi anfon fideo atom am fywyd gwyllt Eryri sydd yn y modiwl ar rhywogaethau a chynefinoedd y parc. Mae'r prif ardd Myrddin ap Dafydd wedi ysgrifennu cerdd i ni yn arbennig gan defnyddio enwau cymoedd Eryri yn unig sydd yn eistedd o dan y modiwl Bywiogrwydd y Iaith Cymraeg. Rydym wedi cael cyfraniadau sylweddol gan yr artist lleol Lisa Taylor a'r cantores Cassie yn y modiwl ar ysbrydolaeth ar gyfer y celfyddydau. Ac mewn cydleniant cymunedol, mae Dr Angharad Price wedi cyfieithu ei gerdd Genod Bryn yr Efail yn unig ar gyfer gynulleidfa Saesneg. Yn y modiwlau hyn, gallwch hefyd dysgu llawer mwy am rhai o'r prosiectau allweddol sy'n cael eu cynnal gan wahanol adrannau yn y parc. Enghraifft, y rhaglen rheolaeth gynaladwy uwchbyrfau, partneriaeth tirwedd y carneddau a phrosiectau adfer mewndiroedd. Yn ogystal â'n statws awyrdywyll a'n gwaith partneriaeth ar yr ymgylchedd hanesyddol a rhywogaethau sy'n mewn perygl yn Eryri. Gobeithio y bydd y modiwlau hyn yn rhoi hyder i bobl trosglwyddo'r wybodaeth pwysig yma a negeseuon hanfodol i'r rhai sydd yn weld ar yr ardal. Helo, Dana Williams dwi, Swyddog Twristiaeth Gynaladwy Parc Cenedlaethol Eryri. Fel mae Angela newydd esbonio, mi fydd ganddon ni cyfres o modiwlau ar-lein i chi gwblhau fuan. Ond hefyd, mae gan y dyfodol cyfleoedd cyffroes bellach i chi fel llysgennad. Rydym yn bwriadu cynnal digwyddiadau rheolaidd yn seiliedig ar brosiectau pan ddaw'r amser. Bydd y digwyddiadau hyn yn amrywiau o ran arddull a chyd-destun a byddent sy'n cyfle gwych i chi godi unrhyw gwestiynau sydd gennych, neu drafod pynciau o ddiddordeb yn fanylach gyda ni. Hefyd, fel y gwelsom ar hyd y siwrnau hon, mae'r cynllun yn esblygu ac yn datblygu'n barhaus wrth i heriau godi ac wrth i ni derbyn adborth gan ei rhandeiliaid a'n paneriaid. Bydd y ddull ymatebol a chydweithredol hwn yn parhau wrth i ni symud ymlaen gyda'r cynllun, mwyn i ni sicrhau bod bob amser yn gyfredol ac yn darparu'r adnoddau a'r wybodaeth fwyaf defnyddiol i gyflawni'r nod terfynol y gyfoethogi profiad yr ymwelydd a gwella gwybodaeth a chreu teimlad o berthyn. Rydym yn gyffrous i weld bod cynnydd yn diddordeb pobl yn cynllun yr llysgennhedon. Os hoffech chi gyfrestru'ch diddordeb mewn ymuno'r cynllun, yna e-bostiwch Elen Roberts yn y cyfeiriad e-bost sydd ar y sgrin. Helo, Elen ydw i, a dwi'n gweithio fel cynorthwydd i'r adran ymgysylltu. Anfonwch eich e-bost o ddiddordeb ata i. Diolch!